Biyag ti tao. Nagsakit day ti anapasamak nanang. Nagsapa anapukaw kada kami ti asawa. Ay, Klaring, anak ko. Pimusay ti asawa, kapoy tinakaro asakit. Kasano kami tulangan ni ti anak ni. Klaring, patibkaram ko mati pakinakin mo. Adda ka hindi a pamilyam. Saan na ka baybayan? Ang titinulong tayo. Sursurwam ko mati ang balin anatip ko. Para iti anak yo. Ulitak nga iba ka anak ko. Nasken nagbalin ka anaturan. Adda kami amang tulong kan ka. No saan da ko nakabala na pagadalan? Agsardeng aklangin nanang. Tulungan kailangan ng trabaho. Saan kang agsardeng nga agadalan ako? Kabailan ka pagadalan. Nanang? Uray anya ti mapaspasamak. Pagadalan ka. Diyak kayat ngagbalin ka nga awan amun akas kanyak. Ha? Nababala ang ti adal ko, anak ko. Iso amarigatan nak ngagsapul iti trabaho. Ngam adda pamuspusan. Tapno makataggadak iti pagbiagta. Nanang? Di mo panunutan adi ka makaadal, Jeff, anak ko. Suportaran ka, aging ka makalpas ka iti panagadal mo. Diyak kaya't maitulad ka kanyak anababalaang ti adal na. Kumusta ti panagsapol mo iti trabaho mo, Clareng? Ay na. Nagunagmut day taasan na ay moon. Kaawatan anapa ay ka nagsapol iti panggadam. Nagrigat tinababalaang ti adal na nanang. Marigatan nak ngagsapol iti trabaho. Adda ka asi ti Diyos, anak ko. Di ka mapukawan iti namnama. At gantulat na masapulam matrabaho. Kasanong ti panag-adal ni Jeff, nanang. Awanan ti busbusan mi a kwarta. Ay, agpapada tayo ngamin nga awanan. Uray kaya't katulungan nga maawambat pagsapulak. Nana. Ay, nagrigatan na ayat marigrigat. Awan na pulos pagsapulan. Sana bali, nanang. Agsapulak tumanan iti mabalin ko apagtrabahuan. Uray anya ditan a klase ti panggadan. Nanang? Ada babayadak iti pagadalan. Kasapulak pa iti papel nga sarek. Kuha anak ko. Kasaritan pala dya maestram. Nga awan pailat pagbayad mo, ha? Ha? Di ka agdanag. Agbayad kan tumatlaang. Apaman ang makasapulak iti panggadak. Sige, nanang. Agan anos ka pailaang anak ko, ah. Ar-aramidak matkati amin. Tapno magatang mo dagiti kasapulam iti pagadalan. Marigrigatan kan kanyak nanang. Isong agsardeng ako nga gadal. Pangaasim anak ko. Di mo sawan tikas na. Di ka agsardeng nga agadal. Aguray tayo laang itinamnama. Barang makasapulak to iti pagtrabahuak. Lola, rabiin. Saan ka di pa nga agawid ni nanang ko? Nalabit nga agawid din ni nanang mo. Agsapsapul namin iti panggadan na, apaw. Huh? Malaking ka maturugan, tapno saan ka mapuyatan. Sumangputulatan ni nanang mo. Masya na kung ni nanang, Lola. Saan samutan nga agin ina ng agsapsapul iti panggadan na? Ay, Saan tumot akayat ni nanang agsardeng nga agadal? Isong aramidin na ti amin. Tapno makaadala ka na imbag. kasta talaga dagiti nagana, kapok. Aramiden dati amin, tapno makaadala nga naimbag dagiti anak da. Lola? Ipatpatag na ka ni nanang mo. Di na kaya't ngagbalin kanto anak kakaasay. Isong agsingsingput ka, wan? Wen, Lola? Adalaman ti rabi iti simbangput ka, Clareng. Sa dino ngamin at talaga tinapanam. Napanak iti balay ti gayem ko, nanang.
Nagdamagak no addaam muna ang mabalin ko apag trabahuan. Kat, Dagiti laeng kano nagturpos iti kolehiyo ti kasapulan da, nanang. aniya? Mabalinak mat nga agtrabaho kas babaunan. Saan mat nga opisina ti pagaplayak. Ala, agan anos kalatta, Clareng. Addan tulat na masapulam at trabaho. Nanang, Adda kaasi ti Diyos kunak manan. Ipaainan tulat ta di trabaho aparaken ka. Ne, sigamat ganti masahabat ko dito sentro, Claring. Isa dino ti papanam. agsapsapulak iti panggadak, Ador. Apay ngay? Apay napanan ti asawam? Balo akon, Ador. Ah. Natayan ti asawak. Anya? Kasapulak ti trabaho para iti anak ko nga agad-adal. Diyak kayat nga agsardang iti panagadal na. Sana na masapul pa yung trabaho ka, Claring. Ay niya ti kayat masawan. Kinapod mo na, agsapsapulak mati ti asawag. Anya? Balo aki tinabiyag, tanabayagan na panawan na nagsina kami iti asawa. Ador. Matulungan ka para iti panagadal ti anak mo. Saan daday ta? Agbalin ang nasa liwanwan ti panagbiag yung nga gina. Sana ka baknang, agam kabalan kayo asuportaran. Isong agpanunot ka, Claring. Apay akakuyog mo ang nagawid dito'y balay na ita alalaki, Clareng. Intulod naklaang ni Ador dito'y balay, nanang. Ay, Ador gayam tinagan na. Ay, diyak kaya ti panagkit-kita na. Langa na ti adik. Saan narumbang ngayon kuyog mo dito'y balay? Nanang, amok ni Ador. Saan nga agaramid iti saan anasaya at dito'y? Clareng. Di yulatan ikaskaso no anya ti makit-kita yu kan kwa na. Awan ti dakes nga aramiden na, nanang. O ato yung dagiti kasapulam a papel, anak ko. Ha? Nagadumot ta, nanang? Wen, Jeff, anak ko. Amok a kasapulam dagita a papel. Adamoten pagbayad mo iti pagadalan. No kasta, adan pang gadam, nanang? Ay ikwa. Awan pa'y, anak ko. Nangalaan nyo nga rod iti kwarta. Inted ni uncle mo nga Ador. Di lalaki akakuyog yung nagawid dito'y balay, di na minsan? Wen, anak ko. Kaya't natitumulong ka data. Ha? Nasingpet ni uncle mo nga Ador. Nakasagana at tumulong ka data. Anya ti kaya tasawon da ito'y Clareng. Apay ka din, nanang. Masansan mo't ngagkuyog kayo kanya Ador. At dan sama nagkinawatan niyo. Ha? Sungbatan nakman, Clareng. Adda ka di relasyon niyo. Oo, nanang. Adan relasyon mikin ni Ador. Aniya? Nanang kasapulak ni Ador. Diyak ka ba ila na pagadalan ni Jeff ngagmay mesa? Ngam Clareng. Nanang, sapay lang kumata maawatan dak. Ar-aramidak da iti para iti anak ko. Amuyumat ang nagrigat ti panagbiag mi nga agina. Diyak pa'y makastrak iti trabaho. Gapot na nababalaang ti adal ko. Anak ko. Nilaang Ador ti amok ang makatulong kanyak, nana. Nay, Ador, si Kamag Kayam. Apay nga daymot mo abag. Saan ka di pa nga impakaamo ni Claring adituya kon nga agnad, nana? Anya? Agnad ako ni Tibalayo. Agden na kamin kas agasawa ka ni Claring. Nay, diyak ka mo day tasaritaan niyo Nana, di na ka di pastrakan dito'y balay tayo? Ha? Balay tayo kunam. O nana, balay tayo ko na ka. Gabot agden na kamin ka ni Claring. Agpampanunot ka di Clareng. Apay pinagnaid mo ni Ador dito'y balay. Adda ka di parikot, nanang. Ay, awan nga rod pa nagtalag ko kankwana. Kita amamat ti langana. Langana ti adik. Pangaasiyo, nanang. Nasingpet ni Ador. Langana laang ti makit-kita yu. Ay, impakadam ko mamat kanya ka apag naidamon dito'y balay.
Ay, talagang awan pa nagtalag ko itinayta lalaki. Di nagsamat kaya't ni nanang mo, Claring. Di nakasarsarita, kaya natadam ti panangkit-kita na kanya. Kasla kumilaw. Ay na, di mo latan ikaskaso ni nanang. Bakit day chay? Di na amunti sasawon na. Okay. Rabi iuna yan, Ador. Maturog tan. Umunakan, sa anak pa yung agtuglap. Anya? Kaya't ko pa'y tag-relax. At debate aramida ko. Ha? Anya taramidang. Basta, maturog kalatan tadda pa'y aramidak. Saan ka damat maturog day jay nga Ador, anak ko? Apay anay bagayo day tananang. Nakitak ngamin dito'y salas ngagmaymaysa. Nakatugaw ka nagadayo tinakaiturungan ti matang na. Saan ka no ang makaturog idirabi Iso anapan pailaang dito'y salas nanang. Mas daawak lang. Ta saan mo tamat maturog? Ngam napigsalat tamay. Kasla saan ang mabambanog? Ay nananang tilamadmadlaw yo. Kan kasla saan na mapuypuyatan. Nagdakkel ti mulagat na mabigatan. Kan apaya saan na mangmangan. Di yulatan ikaskaso no anya ti makitkita yo nanang. Awan mo ti madingar aramidan na. Ilutan man ti sakak, Jeff. Ha? Adar aramidak, Uncle Ador. Ado ti assignment ko. Unang pa'y nga ilutan ti nasakit sakak, Jeff. Sana natangkan ti ulom. Ha? Anya pa'y aramidan. Agtignay kan. Awan, utang mo na yung pag-anakan. Ha? Laglagi po masyak ti pagtataudan ti kwartangos o saram iti pagadalan nyo, ha? Uncle? Hindi ka pa'y lakit agkirin! Uncle, di nakbuyutin! Masaksakit anak! Ay! Ipatagtapo ko kayo ka! Hoy! Sigaw bakit? Di ka makibiyang dito, ha? Ipatagtapo ko kunak! Agpayabak iti pulis dito balay! Pulis? Awan karbo nga mamangdangran iti apo ko ka! Ayop ka lalakay! Papanawom na dyan lalaki dito balay, Clareng. Dinangran na ti anak mo. Anya? Manipo din sangput mo dahil nga Ador dito balay. Kanayon kami na mabutbutang kini Jeff. Ala, kasaritak ni Ador nanang. Naira nala siguro anapudo ti ulo na. Anya, di mo ka ba na napapanawon dahil dyan lalaki dito balay, Clareng? Saan akas karina day tanga ibagbagayo nanang. Dakkel ti maitultulong ni Ador dito'y balay. Nang runa iti panagadal ni Jeff. Ang manak ko. Nunaskan nga agkid daw iti pamakawan ni Ador. Aramidan na. Nasingpet ni Ador, nanang. Pasensya kayo, nana. Jaking gagara dagitin sa usawang ko idinaminsan galdaw. Pakawanan ko ma. Diyak kaya ata na maulit pa dahil nga inaramid mo, Ador. Wan. Sana na maulit inaramid ko. Promise. Ang adaman damagakon ka. Anya day tanana. Anya ka dia talaga ti pagsapulam. Ape ang nagadulat ta ti kwartam. Sungbatan nak. Anya trabahom. May sa ka negosyante. Ada negosyo. Kasjay. Anya klase ti negosyo. Basta negosyo. Isungan dalata kwartak, nana. Ape ya di mo may baga kanyak. No anya talaga ti trabaho, Ador. Negosyante ang karod, nana. May sa ka negosyante. Nanang, saan arumbang ti inaramid yo? Apay adamagan nyo pa'y laang no anya ti pagsapulan ni Ador. Akit saan mo't adakas tagdamag? Mas daawak lang amin. Tadulat tamat ti kwartana. Katawa mararamidin na. Nanang. Pasaraya dama dito'y bala nakaibda. Awan mo tararamidin na. Nanang. Nakaibda nga agpaisaw ngam saan mo tamat maturaw. Tilamanan madmadlaw yun, nanang. Katagpaisumat, Lareng. Adik sama na dyan lalaki. Nanang tangiwat yo. Amangan numangag na kayo. Ay, diya ka mukhang ka. Ay, no apay aday tapay la lalaki mo tinakirelasyonan. Ha? Apay nga dapaltog mo, Ador. Pangsalaknib ko kadagiti mang busor kanyak. Anya? Taltogak dagiti mang kontra kanyak. Ha? Ay, pangasim, Ador.
idulin mo kumaday ta apaltong. Relax. Di ka agbutang Klaring. Diyak aramatan kan ka dayta. Ador. Umay ka man, kid. Anyat aramidam kanya kador. Masaksakitan na. Di mo mas masakitakyag ko. Ador, anyat mapaspasamakan ka. Kasla demonyo ti panagkatawam. Di na kang kanador. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Lambing ko ka dayta, Klaring. Lambing ko. Ibatan na kador. Pangasim. Masaksakitan na. Apay alimitam tatakyag mo, Klaring. Ano day ta? Ha? Ay, awan day tinanang. Ano day ta, kunak? Sungbatan nakman. At dala saan mi ang nagkinaawatan kini Ador, nanang. Minismasan na titakyag ko. Aniya, tiawanan bain na lalaki? Ngam di kayag danag, nanang. Naurnos na ti amin. Nagkidawan iti pamakawan kanya. Aniya, Di yulatan ikaskaso ti limitam atakyag ko, nanang. Alam ba ka kwarta, Klaring? Ha? Nagadunday ta kwarta. Awate mon. Mausar mo day ta kwarta. Gumatang ka iti naima sa kanan nyo, ken gumatang ka iti masapsapol ni Jeff, iti pagadalan, ha? Agyaman nak, Ador. Di kan kumurkura kanya, Gwen. Ay-ayatan ka, Klaring. Wan, di kan kagura. Nagpintas ka, Klaring. Ador. Mailiwak manan kan ka, Klaring. Nay, nagsapa ka mo ta nagawid ita, Jeff. Adda ka no emergency meeting dagiti Maestra Lola. Iso nga pinagawid na kamin. Kastaya. Ni, Ha? Lola? agkatawang agmay-may sa ni Ador. Unyag pa so Lola. Kasla, dapay kasarsarita na. Ay, Umatayo kayo, kalaban! Hindi ka masinig kanyak! ay Diyos ko. Tayin kayo! Nagdadam ka naglambag at imatana. Kaslawan iti bukod na panunot. Lola? Ay, Hoy! umay Kayo, ka ako. kalaban! Patayin kayo! Databot iti bagbaga na kalaban. Databay tuttudo na. Umasidagan ka na ta. Darisam! Amok nga da kayo lang dito nga glamlambang. Yahoo! Agparang kayon! Oops! Bulaga! Awan da kita kalaban dito eh. Hoy! No di ka agparang kanyak, ibundaris ko tilamisan. Apa? Ha! Naglaing kayo nga aglamang. Ador! Anya ter aramidam! Apay! Di nakbuyudan, Ador! Masaksakiton! Gaya mapatayin Anya ka din ti sasawam! Masaksakiton! Jak kaya paunaan ka da kayo. Timang patay ka da kayo. Ador pangaasim! Di na kami pagaramidan iti dakas! Di ka bulago! Di ka bulago! Di nakmasmasan! Masaksakiton! Awan laban nyo kanya. Pagkitdak gaya. Pamtalak ka! Umay ka lang ako. Ang patulong tayo ka lang iti karuban. Darasam! Tiniliwan dagiti pulis dawanan bain na lalaki. Pagkawanandag na. Ay, tsaka mo adik gayam ni Ador. Klaring, Jak impagarup akas to'y ti mapasamak, nanang. Nakirelasyon na kan ko, ana. Tanam na ka makatulong kanya. Ngam saan ba't gayam? ay, anak ko. Pati ti anak ko, mairamraman na ni ti kastoy ariripo. Pagbababawyag ka nakirelasyon na kan ko, ana, nanang. Naalahos doon, maawatan ka anak ko.
Sana malay, na ibalod ang tawanan bain. Sana na makaramid pa iti dakas tayo jahe. Isungawanan ti mga pagtanagam. Wala na. Tinapatag, awan na karo anadangran kada tayo. Niapo Diyos tinangilik kada tayo iti pagkadanak ko. Awan nasaya at ngitdan ti panagbisyo, tamay sagmaklaang ti biyag mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito itirama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbag ka naragsak ngal daw kada kayo amin. Welcome again to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat iti kanayo nakadayo apan nangururay kadagiti uploads tayo at drama. Kat sakbay tintay pa nagdrama manen, ituloy tayo manen tag shout out. Kat ininutan tayo nga ibasa nagiti shout out papagayam. Hello kani Madam Marina Bagkal, ni Ma'am Geraldine Laroco, ni Ma'am Madeline Agaran, ni Ma'am Ursula Lansang, ni Linsky Tolens, Jacqueline Nofis, Joseph Asuncion, Jonaline Rico, Castaneda Floresma, Valenzuela Jeline, Rita Angela Vlog, kani Lydia Kilingkin. Hello kada kayo amin. Intay nga rodan danggan sa balimanan nga episode, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Marigatan akong nga agbayad iti renta ti balay dito Bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawid talangan ni lugar may? Sikaman. Agsapulaklangan iti sa balay apanggadak iti lugar may. Kabalakmet trabaho iti construction? Maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apanggadan ta dito'y Bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay? Kat, adda nga rod pag naadan ta iti lugar yun. Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaid ta pailaan ka dakwada Lakay. Day ti pangadeng ka, Faylay. Saan nga umdas ti matgadak dito'y Bagyaw? Iso nga agawid talangay ni ti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayo, kanakan. Nabayag mat apanawan ti panagtali na udyaw jay Bagyaw. Awanan tay, agpagpakaasi ak makipagnaid kami pailang kini Feli nga asawak dito'y balayaw? Sana parekot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam. Agyaman aklaunay, antil yunay. Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na, mabisin kami ni asawak. Wala, mabit lang araw, ta indak agluto iti kanon niyaw. Inak man kit ditiliwan di kakaiso na manukaw. Agyaman aklaunay, antil yunay. Dukas ta si Mangput Dabong kanti asawa na dito lugar tayo kabagays. Wan kabagis. At dada ita ijay balay ko. Nangina ka nung amin no agabang da ijay Bagyaw. Isu nga imbaitan a dito'y lugar tayo. Hastaya. Mapanak man nga ro ijay balay kabagays ta nakman kita ni Baong akaanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalat ta. Ingkamot iliwan ajay kaanakanta. Ay waintan na bayag a panawain ajak nakit kita. Sa nga pulon sa tawanan.
Ay na, maragsa ka na ka makakita man ang kang kabong kanakaan. Kastak makang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, lima kayo mo't na taon, Nagano tao bang kaon? Sana madlaw alimakay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya. Ay, kabsat ko nga raw, di kaing ingas kao. Kahit awan ka di pa'y ti anak yaw hindi filay. Ay, awan pa yung Uncle. Anya? Siyak dadda parikot na, Uncle. Isong aging kahit, awan pa'y lang ti anak mi. Ay, kat makabukal kay tulata, barok. Agkararag kayo kanya po Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle, wen gayam, no kasapulan nyo titulong ko. Umasidag kayo laing kanyak. Agyaman na, Uncle Siano. Di kayo babay ni tiyasawa mga umasidag kanyak. Uray no nakurapay lati pa nagbiag ko. Damat latamakan ko Uncle, ado timulak anak natay ni jibangkag ko. No, kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkailat na mga lay jibangkag. Lakay, doon alawas ta dito'y lugar yo. May ibos matan ti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito? Kaputa, adumot itadangkal siya na. Kan makipangpangan tamot dito'y balay ni Antilio na yun. Kababain, Lakay. Mangnamnama talatan kadakwada. Tanya ko mangit ipagbainam, kat kakabsat mo't da di tatang ko da Antilio na yun kanang kalsyanaw. Uray pa'y. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antilio agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dila, ang bakit? Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadak. At damat pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakan ti alutim di ti likudan ti balay ang kalsyanaw. Ay wain baraw. Jak na mulaan daytay tinatang kaputa. At damat tan di bangkag ko asok-sukaya. Kaslamayat amulaan ti balay ang kalsyanaw. Ha? Adyan ti kayat mo asawan baraw. Mabalin ayamit nga imulat ti balay. At ti kayat ko asawan ng kail, no mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total, bakantimot day taluti mangkal. No palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita, di agpatakderak. Ay, sana parekot day ta baraw. Mayatak lata. Patakderabit di kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman na kang kalsyanaw. Wain, kayat kao. Agala ka pa iti kawayan di talikod Ay na, agyaman na kang kal. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramata. Iti kalapaw kao. Agaramid mat gaya man ni Bong iti kalapaw ijay likodan ti balay mau kabagi siya now. Wain, kabagays. Nakisarita kanyak patakderan na iti kalapaw jay bakanti alurtek. Imanugot aklatan at awambot sabsabalay. Kaanakan tama. Sabagay matkit di kabagays. May mayatay no dabukod da pagtaingan iti asawa na tapno marami damot ti kay kayat da nga uray kalapaw laeng. Ay katuan sana balay. Tanalaing mo't karpintero ni Bong. Amuna tar aramidin na. Wain kabagays, samay sa nabayagan bakante na jay alutay. Nagsamagpaikid din ata jak maruruutan, jak madaldalusan. Ang mga no pagumukan pa ikati ulagan Mala, nasayat mat nga raw no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha? Manipod si Mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya? Diyay matarak ti gatgatangan ni Bong, imbes kumasi da unwan no bagas. Ayun na yan, jak makas tagayam kabagays. Di mo amo tadi mo mat ida mabambantayan.
Nalaing mo't gayam nga aginom iti arak ni Bong. Ibusen na jay may sa ateng ngadan. Anya! Kasla danom nga inuman na jay arak kabagis. Dinsa pa yun agangos. Nagbiit mo nga naramid ti kalapaw mo, Baong Baraok. Kasla kaano lang ang patakder mo. Wanang kalsyanaw, mabalin min apagnadan ka ni Felay. Ay, kahit mabalinin ata dalpaskat nga rudain. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang kail, nagtinulong kami nga agasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya, tilang parekot ang kail, awan ti kuryente may. Ay, huwag nagpaisaw. Ay, kaya ano sa inyo pa ilang tiyagsilaw iti lampara tinapatag at dan bukod yaw abalay. Huwag makidiyang kail. Ay, huwag gayam. Pabuludan dakman pa ilang iti bagasyaw. Isublik mo't ladagaw sa paman ang makasapulak iti panggadak ang kail. Ay, huwag na baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga gasawa. Agyaman Uncle Siano. Kanayon mo't nga awan di tabalay da ni Bong kabagays. Napan iti trabaho na kabagays? No kasta, at dan trabaho ni Bong. Adan, simrek karpinteraw iti may patpatakder a balay yamyanan. Kasta ka day kabagays. Wen, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaiano. Nasayat mo't nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta kabagays. Napanan ni Baong Filay. Saan pa'y asimang puwet, Uncle Siano? Ay, malimang. Ang di pa nagawain. Sigurado anabartek manin na sumangpet, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartek. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Napudot ti ulo na numabartek, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idi adda kami pa'y iji bagyo. Kastagayam. Itala nga namwak na itaa. Nadaan ngagpaiso iti trabaho. Ang bigastos na mo iti arak di sweldo na. Uncle. Adamot gayam sana nasaya at nga ugali ni Bong. Igatang na iti arak, ti matgadan na. Nagalasan. Isagan akong dagiti awita kaya bangkag kaw. Mangal dawak to umatan ni Jay. Psst. Psst. Ha? Asino yung mga sit-sit-sit kanyak? Adaman nagang kwa. Ay! Sigala kay! Umasidag ka man di daw! Ha? Nagbastusin ni Bong. Isumagayam ti mang sit-sit-sit kanyak. Umasidag ka ni ko na! Tiyawanan ba na Bong? Paiman? Awan betay ti respetom kanyak Bong. Awan babayin mo Sigala kay kunkunam latamot ng kanyak. Relax! Di ka din akong ungat, Uncle Siano. Kastagayam to galim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpet ka. Pasensya ka, Uncle Siano, Lambing ko lang kang kadita. Lambing nga sasawab. Uncle, dumawat ako may ti pulutan. Naibos nga minan ti pulutan ka. Sinalbag ka. Siya payasan nga inom iti arak ti pagdawata mi ti pulutan. Maturog ka kay Daig. Tanay, nabardak ka. Kasta timbagakan ka ni Bong kabagays. Wen, kabagis Leonaing. Nagalas magayam ti ugali na numabartak. Awan respeto na. Na tiawanan bain abong. Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo. Ngam kasta ter aramitan na kan ka.
Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan raken awagan na latan tinagan kao. Lakay siya na kuna nakiday. Kay, ayan na ngay nga raw. Pinanawak nga gininaom ngagmay-may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinit-sitan ngam. Linaplapdak laeng ti bagay ka ba guys. Talaga ang masurona. Di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod nyo nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbain ang fele. Dumaw-daw at aklang matiti mapulutan no adda. Wanangam saan ko maakas day ti panagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumadan ka man! Di ka nga rod ang pungtot Bagbagaan ka. Ngam di nakmadangdagan. Anay ko. Alala. Apay nagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa lang nga sipat ti maramanam kanya. Nawadam! Apaya limbitam day ta makanawan na ping-ping ba o filay. Di nang ranak ni Bong Uncle Siano. Anya! Maaramin ni Bong day takang ka. Wanang ka. Nabayagan adang ranak. Anya! Noda di na maguston nga ibaga. Agkabilatan. Ay, kastagayam tir aramidan na kang ka. Uncle. Sana na saya ati kasta. Diyak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidan. Diyak maaramid day ta, Uncle. Amangan no ad-ad ang ranak. Anya! At dapay saan nyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. Kastaya ka ba, guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo, ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay sularkaw? Ay, saan na mabalain? Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na. Pagyaman na, tembagam na ita ka ba, guys? Nagtagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti sularkaw? Ay mabit laeng kabakis. Kasaritam tulatan intun saan anabartek. Amangan no saan nakamutla denggen. Ay, siyak ti makam mo ka ba, guys? Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay sularkaw? Di dalag babain? No, malpas kayo nga ginaw pagawi debound dagiti barkadam. Anyat parikot aya Uncle Siano. Saan da kamat nga anwa na? Yak kaya nga daaginom dito'y arubayan ti balay ko. Iso pang nga asem, tapapanawam taon dagiti babarkadam. Makita mayat nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain mayat no papanawag latan dagiti babarkada. Saan kumanatangkin ti ulom baong? Impalubos ko agpatakder ka iti balayo dito'y sularkaw. Hanggang, di na kayat asawain, nga ramidem batlatan ti kayat mau. Anya? Sapay ko ba saan mo asintiran timbagakan ka, baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawidan dagiti barkadam. Maturog kan kunak, tani rabio na yun. Yak kurso na dati pa nagsasao itay ng kalsyana. Ha? Tiyawanan ba inalakay? Iboy-boy nakit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Payman? Ha? Ay nga taramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay. Makatuturo ka taon.
Adalaman ti rabi ay. Nabanuga ka nagapoy di bangkag ko itay. Rumor ka man lakay siya, no? Libong jag pukpukaw kat makaong ungat. Rumor ka kuna! Ay, sinaw pagabaw. Kung kugtaran na matantiri daw ka. Dadayo nagtiri daw mo! Ay, naluktan ng tiri daw. Uncle Siano! Tumpok kayo ni Titawa! Nagbatan na kayo ni Bong! Ay, wal! Sinalba ka bang umaynak matantag batay? Ay, tumpak ako ni Titawa! Agsubli ka lakay siya, no? Huston, Bong! Di mo dang rin ni Uncle Siano! Agawin tan! Diyak magustuhan din bagbaga na itay. Ti amo na nga tayo kat kabain ko ti awanan bain alagay. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Bong! Kapsat ti amam ng Uncle Siano! Sular natin ang ipatakdaran tay iti balay tay! Manya kumano kabisat na? Bong pangaasim! Di mo pagaramidan iti dakas ng Uncle Siano! Agpakpakaasiak, Bong! Ay, Diyos ko! Anya ka din da ito ang mapaspasamak! Demonyo mo't gayam da di akaanakan ta kabagis! Ay, wala ka ba guys? Imbaglakit din ata nakatarayak idirabi ay timpuakak ititawa. Kano saan natayak kumaitan? Anya! Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Diyak paikit din na puutan nakadano nagpagaya may niti kasabaan naglimlimang. Anya! Ay, gusto una abutin ko idirabi ka ba guys? Kurt, anya ti planum ita kabagays. Agawidak, kat nakasarita na dyan ang demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam at ang ran. Ay na, agandad ka kumakabagays. Nausawan mo't siguron ka ba guys? Papanawag lang ni Daiti Sularkaw, tapno dagong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggap nakpayay na tagbatan ni Dirabe ay. Kat, anya nga rod ti kayat mo mapasama kita, Uncle Siano. Diyak kayat ti mababainan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito Sularkaw. Pinatgan ka. Sa anak balin imot kada kayo nga gasawa. Nagtalikak kang kagapota ka anakan ka. Hanggang kas tumi lagayam ti supadmaw. Kapulain ka na bainan ka ako nam. Isa pumanaw kayo lain dito yung Sularkaw. Anya? Nangig mo ti kinunak. Alain nyo amin lain. Dagiti gargarit yaw. Kat pumanaw kayo dito yung Sularkaw. Saan amabalin ang Kalsiano? Saan kami pumanaw? Anya? Imanugot ka nagpatakdirak dito sular mo? Sa ita? Ibabawim? Sana kas ka rin at ipumanaw. Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami iti asawak. At dakarbayak amang papanaw kada kayaw. Gapot na sular ko na ito, ibaw. Anya? No, nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam? Kabalan naggaya matagbatan? Awan babain mo? Basta, saan kami pumanaw dito sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak ang Kalsiano. Anya? Nagkarit ka matayin baong? Ala, pumanaw ka ng Kalsiano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramig ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tila aramidin, Feli. Di mo matan garawan ti kan kanam. Awan ganas ko amangan, Bong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo anaimbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manan. Saan ka di aday ta ti pagsaritaan ta, Feli? Maan kagid din. Oh,
lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtang. Kakuyog dagiti pulis ng Kalsiano. Ni. Anya ti kayo tasawan da ito eh. Pangasim ang Kalsiano. Di na kumamot pa'y balod. Masyan ka kumakanyag. Ita, amo maon ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti nakaimatang iti naramid mo kanyak iti rabi ay. Ti asawam matlaang ti ag-witness kayat nakapatayan. Iso nga ita, injarong kan. Agpagpakaasay ang Uncle Siano. Kaanak-anak, hindi na kumamot pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang kada ito nginaramid ka. Tapno makamiris ka adakkel abasol, tinaramid mo. Tinandanin pa ng patay kanya. Pakawalan na kang Kalsiano. Sinadanak nagbaliw. Basta isanod mong tinaram mo kontra kanya. Ay, saan? Saan ang nagbalaw di pangidyang ka? Naskan na madusa ka? Gapaw itinaramid mo kanya. No man nagbasol ka, madusa ka. Ngam no nasaya at aramid mo, mabindisyonan kanto. Bueno gagayam, di tante nagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malo. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. Biyag, di tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. No kasta, agawit kan dito Pilipinas, ana? Wen saling, iso apagsaganaan yun ti anak yo. Taumay kun ikasar. Ha? Si kakit dimot, ana. Ni Alvin nga anak mi ati mangikasarkan ka, kayso ti lalaki. Ay wen gaya man niya. Agkait, anyangal daw ti sangpot mo dito Pilipinas nga, ana. Basta, mabitan. Makabulan laangan ti palapsan. Adda akon tita. O sige nga, Raud, di ka madanagan. Tabaro talaga ni Alvin nga anak may. Para kan kalaang. Oh! Nagmayaten adenggan saling. Wan, para kan kalaang ni Alvin, ana. No sumangpeten ni Ana agayem mau, sigurado nga raw da singiren na nagiti utang takin kwa na. Sapay dakkel agatag din na utang takin kwa na. Kasano asingiran na ta, kat agbalin to naman ugang ta. Ha? Kursonada na di anak ta. Imbagak ngamin amabain nga agaran. Iso nga awang pay nubya na. Kay kuna naman nga dan nubya na. Kun kuna na laang dayjay. Ang amawan ka di, patpatyamot. Ay kat mayat ano din ang pabayadan ti utang ta, bakit? Saan ka no nga ruden? Takas tamot ti kunana. No katugangan na tantaon, di na tansingiran. Kayat ka na yamam mo kadagiti dadakkel ko, ispi. Alvin, madanagan na. Di daan mo amay sang unano tinubyam. Anya ko mati maaramidan da. Siyak ti masurot, ispi. Siyak ti mga sawa. Saan nga isuda? Alvin, Nakasaganak ang mangilaban kin ka. Tay ayaten ka unay, ispi. ang yaman iti day tapanagayat, Alvin. Ay ayaten ka mat unay-unay. Kayat kan nga ikasar, ispi. Iso nga ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Sige, ngam, kasla mabuti nga, Alvin. Amangan no sandak ak
kayat aparakin ka. Saan man? Kayat da ka, ispi. Tinasayaat, yam-am mo kapay kadakwada. Sakbay ti idadanon mi. Nanang, adda kadwa kasi mangpait. Ni ispi, nobyak. Naimbag nga orasyon, ana. Agmano ak. Ha? Ay, Alvin? Di ka man mangrabak? Ay, Sana ka mangrabrabak, nanang. Ni ispi ti bagbagak anobyak kada kayo. anya? Sige, sumra kayon. Tay nak ituloy tararamida kaya kusina. Ala, umay ka ni ispi. Alvin, Di kag babaeng. Tabumalay kan tumutin dito eh. Ipabalay mo, wan? Juan, Alvin. Anya mo day nga anak tan lakay. Dilakat na kapili mo tanitinubya na. Mas daawak Kasla mauawanan iti babae. Dayjay pa'y mo ta babae ti naram na. Nanang, tatang, anya teraramidin nyo dito likod ti balay. Mangan tayo na. Ha? Mangan kayon. Sa anak pa'y amabisen. Uray siya. Sa anak pa'y mo't amabisay. Mangan kayaw. Sumaruno kaming taon kininanang mo amangan. Tatang, nanang, amok adiyo kayat ni ispi para kanyak. Ngam pangasiyo Tadiyo kumamot iparupa launa itinubyak ti diyo panangayat kenkwana. Nagado amabalin mong armandita. Ngamapi aday jay pa babae. Anyalat sa dagiti kakabagyan kan kakalugaran tayon ngay. Noon ano ti asawaan. Awan bibiyang ko iti sawan ti tao, nanang. Basta ay ayatag ni ispi. Kayat ko nga ikasar tinubyak. Ay saan? Ado dita mabalin mo nga asawaan. Basta saan aday jay babae. Anyalat lang nga dagiti apo ko minton ngay. Pasig nga unanaw. Ay manyak. Oray siya. Tsak kaya takatawaan da tayon tao. Pulay dagiti unano kun kunadan ton kadatayaw. Kababain. Kan di mo't aday bagbagak kan kang armam. Jay bak nang agayam ko ijabrawd. Ni Ana. Balasang pa day jay. Jak kayat day jay, nanang. Anyat di mo pangayatan kenkwana. Kit ado ti kwarta day jay agayam ni nanang mo. Ay, basta jak kayat tatang. Ni ispiti ay ayata. Iso ti kalay sa. Aniya. Aniya. Pasensya ka niti impakita da nanang kintatang ko ken ka. Ispe. Oh, apay nga rod nga agluwa ka. Mababayinak lang amin kin ka. Kun masyanak kin ka. Gapo iti sanda pa ng pampansin kin ka. Okay lang ang kanyak, Alvin. Sakbay ang nagawid tayo di balayo. Sinaga na akong data a reaksyon da. Tapno sa anak unay amasakitan. Sinakbaya. Ispe. Man nakaawat na. Tauray asino mat siguro ti agsaad itibiyang dagiti dadakkel mo. Saan amaliklikan ti kasjay adyarda. Tadida ni namnama amay sa nga unano tinubiam. Wen, saan arumbang tinaramid da? Ala, pasensyaan talataydan, Alvin. Di ka nagliday. Yaman ak ispi Talaga nakasingsingput ka. Awan mapasamak akasar, Albay. Anya? Ngam tatang, kayat mintag simpakin ispi. Anya nga minti kinayat mo iti day jay babae aya. Naimbag kumaano baknang. Baknang aya day ja babay, Albay. Saan tatang? Butlagayam! Mapay ngagpatay kalaunay kinkwana. Ay, basta saan mi akayat day jay babae para kan kaalben. Tandaan am day ta. Agtaraytan ispi. Anya, amang ano ad-adago mura dagiti dadakkel mo. Makaammo ditan. Basta si katipilyak. Agyaman nak, Alvin. Nyam di agtaray. Amang ano dakdakis di mapasamak no aramidan tatikasta. Sige. Basta din natang arudan. Anya, Adan nakam ko. Iso asaan arumbang tar aramidin dagiti dadakkel ko. Jak kayat ngay nakamandak iti kayat kong aramidan. may mayat kumamat lang. Nagkasarta pa'y nga umuna, Alvin. Kasano nga rot ang makapagkasarta? Kat saan mo't akayat dananang kintatang ko.
Isungag din natalatan Ispe. Ay, sige. Panunutak anay imbagday ta, Alvin. Apay nga awan pa'y ladya anak mo. Bakay? Ay na, awanan. Nagdunadan ijay una ano biyan na. Ha? Nagabangda ka no ijay ili iti pag nagdandala kay. Anya? Talaga natangkay ti ulo na ijay nga anak mo. Mangibabain? Ay, masuronak nga rod. Surutan tanto man di anak ta. Amom nga ron tayang da? Wan, intad tigayam na ti address da ijay ilay. Isumot la sana nagawi di kalman Kanisumot lang awan dagiti badbado nanditoy, ta nagtalaw gaya man. Anya? Napanen nagtrabaho ni Alvin. Iso nga aglaba akmatan. Kalpasan na, agdalo sa kon. Ha? Nagsubli nga ta ni Alvin. Apay nga ta. Addan samot na lipatan na. Umayan! Mabitlaan! Ayan ti anak ko. Ayan ni Alvin. Kuha, napanen nagtrabaho na, tata. Ala, pastrakan na kamay. Sige, sumrek kayo, tata. Ala, mami nakawis mo ta pumanaw kan ditoy, Espe. Why? Ala, amin ay nakagawaam ditoy. Na pumanaw kan. Pasensya ka na. Di na kami kumagurguraay. Madang amin sa balay, apang yasawaan may iti anak may. Anya. Wan, iso ala dingitan mi Ngam nasaysaya at no panawa mo anak may. Tadi da kamot lasardangan ariribukan, no di mo sinaan ni Alvin. Nana, addan na pasama kiti nagbaitan mi iti anak iyo. Kay, anya kumanoad da. Apay, iti kasta kinabasit mo. Agsikog ka nga ta. Alan, ako kusam amin ay nakagawaam. Na pumanaw kan. Kung pangasay, di ka nagpagpakita iti anak may. Api-api nanawan nak ni Spay. Sa dino tayan na itan, nanang. Nakamiris siguro na. Asaan kayong agbagay? Isa pimanawin. Sa pulag tinubyak, nanang. Bye-bye, Amon. Ah, Inala na nga ron amin nakawusnan. Pinanawan na kan sa pulang pailaay. diyak ngamin makontak si cellphone na. Di mat adayaw ti lugar da. Amang ano nagawi din. Mapanak ije lugar da, nanang. Ay saanay. Apayaya di mo amo ti sao, Alvin. Kas kalaubing nga nasuker. Nanang? Agsagana kakit na mabiitan ti isasangpot ni Ana. Manipod abroad. Musta, Alvin? Okay lang, nana. Nana. Si Kamat. May mayat siguro no. Manang tiyawag mo kanya. Wano. Ana ko namlatan no iso. Ha? Ay, wan. Ada pasalubong ko kan ka. Oh, adoy. Nginginaan, Arelo. Ha? Awatam. Saan, nana? Alakit din. Awatamon. Atoy. Adapay na yun day ka. Oh, ipadas mo man. Ayag mo ti imam. Ha? Ha? Oh, aday ta. Wow. Bagbagay mo. Eksakto kan ka. Ala, kababain na, nana. Di kagbabayin. Kan, wan gayam. Kayat mo ti motorsiklo? Gumatang tayo ti motorsiklo. Ha? Kwa? Saan? Ay na, mabain la day ta. Ha? Kaya't nakaday, Ana. Tatang? Wan, amo ka man nagbabain ni Alvin. Tasaan ang matagtagari. Sige,
Agsarita kayaw, tay nakmangalay ti meriendayaw. Oh, adto iti pagkatang yu iti merienda. Ha? Agyaman Ana. Anak ko, ado ti utang mi ken ni Ana. Ngamno ikasar mo, di na kamin singirin. Unay matintikas tangan aramidin nyo, nanang. Siyak ti pagbayad yo iti utang yo. Unay kamatan, anak ko. Apay nga mga imutang kayo kinkwana. Kalpasan na, siyak ti pagbayad yo. Ala ka din, nasingpumot ni Ana. Kanad na mabalin na iti bihag. Nakunana kanyak, ano agasawa kayon, asikasunyo la ka ng tinegosyo na. Duha kayo ang mangimanihar. Alan anak ko, agpagpakaasiak, dakkel ti utang mikan kuana. Iso please, umanugot kan. Jelugan ni Ana ti simbang pet. Kita manil, nagpintas tilugan na nil. No asawam ni Ana, kukwam tunday talugan. Saling! Umay nagtulungan, taadutin sagbot ko. Umay kan anak ko, sabdan ta ni Ana. Ispe, no sa di naman tayan mo ita. Kaya't ko ti agkid daw iti dispensakin ka. No aramidag ti kastoy. Manon abulan ngay noruray ka. Ngam di ka simmang pahit. Pinanawan na ka di ka man na nagpakada kanyak. Awan amo ka nagbasulak yun ka. Ngam no apay apasta imbati naklatan. Isu apasensyakan, Ispi. No ikasar ko ni Ana. Pakawanan na kuma. Agyaman aktem manugot ka dito yan balay ti pagnaadan ta, Alvin. Idon bigatan ti kasarta. Nakasaga na aminan ang maaramat para iti kasarta. Ana. Apay atap-tapaya ti ulom. Nagsakit ti ulo, Ana. Diyak lakayat nga ibagakin ka. Apay? Diyak mo. Masansan ti pa nagsakit ti ulo. Grabe ti sakit na ita. Anya, tinasayaat. Ipan ka iti doktor. Mabit laang isaganak ti lugan. Kumusta ka na ti anak ta, Saleng? Lakay, adda ka no tumor iti utak ni Alvin. Kasanon ti kasarda ita? Ay, awanan may tantan pala siguro Masapula maupera di anak ta. Umay kami mahan, Ana. Kumusta ni Alvin, Ana? Kasjay, barigatan lata. Manipod na opera. Simabalin ti attitude na. Aniya? Ala, sumra kayo, takitaan nyo ti anak yo. Adda iti silid ni. Agyaman kami. Sino kayo? Apay, di na kami mabigbig, Alvin. Kadwak ni tatang mo. Diyak mo. Aday wandak. Di kayo ama mo. Apay nga akas tamod tinti bagbagaham, anak ko. Saan kayo nga mo? Saan kayo mo? Kastan ti Jarna, manipod na opera. Ngam agsublinto matla ka no ti normal a panunot na. Ay na, anak ko. Una yan ti kasya na pasamakan ka. Aywan, agtumarkan iti agas mo, Alvin. Umay ka. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Di ka mamo. Di nagsagitan. Burangan! Ay na, di mo pagsawan iti kasta ni Ana, Asawam ni Ana. Ay, Pumanaw kayo. Pumanaw kayo dito. Saan kayo nga, mamo?
Mangan kan, Alvin. Subuan ka. Ay, apay at tinipay mo ti plato. Anya kamutan, Alvin. Kastala ka na yun ang aramidam. Tunggal pa kanon ka, tipayam. Panawan dak dito ay. Aglablabos kan. Mapoy-puyatan naklangarudan ang mga asikasukan ka. Dinakpay ka asyan mat. Makisama ka mat Alvin. Kinasayaan. Itulod ka laangan iya balayo. Ankan ang maanusan nga asikaswan. Lading itag. Ngamso ko akon. Jak maanusan ti anak yo. Isasublatan yun. Anya. Di kay matanagan. Saan ko nasingiran dagiti utang yo kanya. Basta da kayon ti mga sikasukin ni Alvin, tamarigatan akon. Ag-surrender ti bagi. Total, saan kami pa'y matanag kasara iti anak yo? Alakat, ana. Sige nga raw na. Ibati mo ta anak mi diti balay. Kat, agyaman kami ititulong mo kan kuana. Naimbag nga oras yo, tata. Ha? Sika? Masikog ka? Wen, tata. Agpagpakaasya. Palubusan dak kumamang sarong karkin ni Alvin. Ha? Nadamag ko ti panagsakit na. Iso nga karigatak timay. Mala, sumrag ka. Agdiritso ka ni tisilid ni Alvin. Alvin, apayakas tayo matan tinagtungtong palam. Ha? Alvin, nagpahimbag ka kuma. Mga anak man, mabisinak. Mabit lang ha. Inak mga lady ka niyang igi kusina. Ayan ni Ispay, bakit? At ijay silid ni Alvin. Masikog kayam ni Ispay. Wen nga rod. Kat naibaga na ni Alvin ti amatisikog na. Ay, nagsingpert ni Ispay ang mga asikaso iti anak ta. Linabaran na itay. Wen, nakaanos. Sana kas ka ni Ana. Uway, nauman ni Ana ang mga asikaso ni Alvin. Iso nga insublinan kadata ti anak ta. Ay, lakay. Dinto nga tamauman ni SP ang mga asikaso iti anak ta. Jak amo paliiwan ta No kasta, pag naudan ta pa'y dito ni SP. Kit kapilitan takayat naman nga si kasuwan ti anak ta. Aday ta, nalabaran ka manan. Kan nasukatan kan Alvin. Kasta umisam ka. Agpaimbag na wan. Tani, dumakdakkelan tay tiyan ko. Adanton anak ta, Alvin. Wen, naimbaga kon. Amom, SP. Manipod dimdan ka. Kasla simmaranta ni Alvin. Ininutan ti panagimpag na. Nana. Ay na, agyaman kami kan ka, SP. Wen, balasang ka. Agyaman kami kin ka. Ken pakawanan da kami. Iti naramid miking ka iti kalabas. Balasang ka. Uwan balasang ko. Sorry talaga. Kapo iti panagdagdag ibasit may kan kaiday. Pagbababawihan mi, SP. Awan anyaman na, Nana. Tata, lipatan tayon tinapalabas. Kat ikari, nga aginggat ka ba ilak? Asikaswak ni Alvin. Ay ayat at ti anak yu, Nana.
Tata. Ay ayatan ka, SP. Ay ayatan ka mat, Alvin. Unay. Agpapigsa ka, wen. Dandanin ti panagpas ngay ko. SP, agpaimbagak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Di ka mang tagibasit iti padam a tao. Tamangan no kasapulam to titulong, tilinalais mo. Bueno, papagayam, titan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami.